Ang kada sé pindak sé sota number sé ki ngok account details dém verify nai. Video bitil dutoka, YouTube ngom poisang bitil duye. Okay. Hello, Mising appíng kumríksudung, Bijoy NB silok anu video sopé. Kapé appíng aila duye, médak appíng asangol dupé na, okay, ngosin asangol adung. Bojarung gíkang kubong video bikuma nama, ngo YouTube lokké bostung ako apply tunga, bostu gíkumala ngo video biling kuma pila médír mésol dunga ko gíkujin gíkuma jin émna méla ngo video noluk kolop upload bilang kuma pil dunga, appíng lopé sorry. Nolu mani maso ka, silokké ngo ako video biyaku, silo finally édé ngok apply nam bostu dé Mumbai bokké gítungku, sé kato Google AdSense pin, sé Mumbai bokké silok longé so ngomém pion dé bombitungku, sé dagoro gídaku, dagoro ké silo aipé mapudung, nolu ako nok support nam ki sém silo ngo patungku, okay, supak kolokké ngo video biku, anu anu video kabegiku ngok channel so, ké séko séko supak lopé ngok channel sém anupé kaldu je nolu, please subscribe teka, ké sébi okkon émyémílo sébi hoise YouTube lokké Google AdSense pin sémbím nolu channel dé monetize ibo pai, monetize idak to 10 dollar ko idak pasot sém apply larak sé pin sém, sém oroké apply dak pasot 2 hopta, ema pasot sé gípídaku, okay sémbím, YouTube do appíngai madak YouTube khuliyémílo poisa padak émna, édé kídík ohos pain YouTube lokké poisangém pamang, dékko mehnot padak, and mehnot dé, mehnot til dumílo pak nolu YouTube lokké poisangém palai. Ké, kat sé ki, sé Google AdSense pin sé ki ngok aké account number, account details dém, sé sotang kada sé pindak sé sota number sé ki ngok account details dém verify nai. Ké supak kolokké ngo orokké anu anu video biku appíng Mising réngam kabilangka, ké ngoluk Mising réngam kabimamílo amik taniyé ngoluk Mising taniyém kabimang, édékila aé magé kangkin sugela aé Mising ao kom na manggela nolu ngok channel sém sin kabilangka émna nolum kumdana lupadung. Okay, supak lopé séko séko ngok channel sém anupé kaldu jin nolu kaikgelain kaigar manempé subscribe button dém kaldu jin nolu please subscribe teka, aé Mising ao ko aé Mising bíro kom na manggela nolu subscribe bilangka émna nolum so kumdana lupadung. Okay. Édém nolum ngo lubito sé kat sé ki okko milarang YouTube channel do, kaiye supak kolokké ngo anu anu video biku, oroké katil dulangka, ké aiye silo lopé tata bye bye, okay, ako lékon video so ríksulang.